Hello guys, once again welcome back to my channel. Aji to olop short video banai ase. Etu Signal la bazar ase. Aro yate tu Sadi la dukan te ahi kena ase. Actually, tai tu phone laga etu repair khan bi sob kure aro etu piche te etu phone laga ami khan charger khan aro Bluetooth speaker khan sob yate pai jabo. Etu piche te price hoise koile bi reasonable price ase. Apni khan kunba manu phone bia hoi kena eni town te jabo na pari kena thakise koile yate ahi kena banai bi. Phone bi display khan laga bi olop dam tu reasonable ase. Manu pra manga la rate pra bi tate pra olop kom alag difference ase. Aro baki etu piche te kam bi bishi bhal pra kure. Tai logote ahi kena apni khan bi visit kuri kena banai bi. Aro poisa bishi thaka man aro tate account te transfer kuri koile bi tai logote ahibo paribo. Tai through online la kam bi bishi hard work kuri kena bishi bhal kam kure. Etu karne apni khan bi lagise koile through tai la dukan te visit kuri na ahibi de koi kena apni khan ke etu request kuri ase de. Aro kiman jon moi la video etu sai kena ase, apni khan bi morom pra video bi share kuri dibi koi kena apni khan ke request kuri ase. Bye bye.